Meni Server qardaşçığım eki buçuq yaşında edi, bizni Qırımdan Özbekistanğa sürip alıp ketkenlerinde. Server qardaşım bizden eşitedi da, pek tilbaz edi, eki buçuq yaşında olsa da. Bizden eşitken laflarını aytadır da, Ana, poyezd baqıla, Qılıma tetemiz, der edi. Demek, ana, poyezd baqıra, Qırımğa ketemiz. Bizim aramızda Qırım, Vetan lafı bir vaqıt toqtamay edi. Ep bir biz aqsızlıq olğanını bile edik ve anamdan eşite edik, bo aqsızlıq, ep bir biz ep bir qaytarmız Qırımımızğa, Vatanımızğa der edi. Çoq vaqıtlar keçti, lâkin arzumız eda oldı. Men birinciden 68 yılı keldim Qırımğa. Anam Zeynep Appazova 89 yılı keldi. Çoq qıynaldıq amma Vetandamız. Vetan içün küreştik. Nasıl olsa da yaşada yaşasaq da, quvandıq Vetanda olğanımıznı. Mınday qaytıp kelgen, mında qaytıp kelmezden ögüne men endi qorandalı edim. Eki balam bar edi, bir oğlum Alim, bir qızım Eleonora. Mında kelgen soñ yollar, ızlarda yürdik, çoq köçtik, çünki bizni bir daa sürdüler Qırımdan tışqa. On üç kere köçtim. Eki oğlum daa oldı. Bugüngi künde eñ büyük oğlum 54 yaşında, eñ kiçik oğlum 38 yaşında. Episi qorandalılar. Şükür Allağa, yaşaylar, ömür arqadaşları bar. Men de endi pensiyağa çıqtım. Emekli. Emekli men. Emekke çıqqanım endi on dört yıl.